Azul fell-awen, azul fell-akent. S tumert i lliɣ ass-agi gar-awen di temlilit-agi tajmilt i Dda Sliman Ɛazem, amedyaz ameqqran yecban Si Muḥend U Mḥend. Nekkini ad bduɣ s yiwen n usefru n Si Muḥend U Mḥend, ḥemmleɣ-t aṭas, aṭas, iqqar-as: Ferḥen lɛibad mi nenfa, ur nettban ara, ay ɛudden medden nemmut. A ṣṣalḥin akk ar Mekka, amek i iga waya, nɣil ad tifrir tagut. D isɣan i yeṭṭfen ddewla, lbaz di nnejla, win isɛan aḥbib-is yettu-t. Yerra-yas tajmilt tameqqrant Dda Sliman Ɛazem i Si Muḥend U Mḥend, imi yugem-d seg-s aṭas. Deg usefru anda i d as-yenna: A Si Muḥend U Mḥend, a wi k-id-yerran, ad aɣ-d-tecnuḍ ɣef wayen illan, d wayen iɛeddan, d wayen ara d-iteddun. Ahat mi d as-yenna Si Muḥend U Mḥend, lbaz innejla, ilha-d tamurt-agi-nneɣ yexlan, seg warraw-is, rewlen akk si leḥkem amesbaṭli. Ula d Dda Sliman d lbaz innejla, yedda ad yefreḥ yufgen ar tmura nniḍen, acu kan netta yegzem iferr-is, ur yuɣal ara ar tmurt-is. Bɣiɣ ad d-awiɣ isefra n yinig n Dda Sliman, lameɛna yuɣal tamuɣli-inu, tewha tmuɣli-inu ar yiwen usentel yura Sliman Ɛazem, neɣ isefra fell-as, wagi d asentel n tayri. Ufiɣ, nudaɣ, ufiɣ akken Dda Sliman, ad fell-as ad yesgunfu di talwit, yura yiwet n tezlit ɣef tayri. Ad d-iniɣ ayen akka, ur d-qqareɣ ara. Yiwet n tezlit-agi tebna ɣef sin imeslayen, kemm akked nekk. Icna-tt netta akked Faḍma Zahra, yenna-tt i snat. Akked Faḍma Zahra. Faḍma Zahra-agi, akken d-nnan, c'est une chanteuse et danseuse kabyle, ɣef akken d-uran, ɣef akken walaɣ di l'internet, tlul 1906, temmut, ad fell-as yeɛfu yerḥem, en 2001. Truḥ kan akkagi am tcennayin nniḍen tiyaḍ. Yenna-yas Dda Sliman: Kemm akked nekk, nekk akked kemm, ya zzin. Nekk akked kemm, kemm akked nekk, di sin. Terra-yas Faḍma Zahra: Kečč akked nekk, nekk akked kečč, ya zzin. Nekk akked kečč, kečč akked nekk, di sin. Yerra-yas Dda Sliman: Nekk akked kemm, ya zzin n tsekkurt, ul-iw inem d amuḍin seḥlu-t. Kemm akked nekk, nekk akked kemm, alamma tferq-aɣ lmut. Terra-yas Faḍma Zahra: Kečč akked nekk, a bu leɛyun n ṭṭir, ḥemmleɣ-k ula d nekk, i tt-imuddeɣ-d lxir. Kečč akked nekk, nekk akked kečč, ulac lɣir. Yerra-yas Dda Sliman: Kemm akked nekk, ya lqedd n ṭawes, zzin-im yerqem, s lqis i iqewwes. Ul-inem iḥemmel-ikem, ul-iw iḥemmel-ikem, Rebbi lexbar ɣur-s. Terra-yas Faḍma Zahra: Kečč akked nekk, a zzin uẓerẓur, ḥemmleɣ-k ula d nekk, fiḥel lehdur. Kečč akked nekk, nezger i ccek, ulac leɣrur. Nekni di sin yid-sen, nekni di sin, Rebbi aɣ-iɛin, ya zzin. Yiwet n tezlit n tayri sɣur yiwen umedyaz ameqqran, isefra lewhi n kter, ugar n 50 iseggasen. Tagi i yellan, mačči i d-nnan. Tagi yecna-tt 1953, akka i d-yenna gma-tneɣ Bellu Waɛzel, nnan-iyi-d 51, finalement, ikuriji-yi-d, yenna-yi-d, c'est en 1953 qu'il l'a chanté. Donc, yura asefru neɣ tizlatin, aseggas-agi yura tis snat. Ittaxer i tayri, imi tayri, ṭṭrad, lehmum n ddunit ugaren tayri. Ameɛna yerfed yiwet teɣri d tameqqrant, tagi, akken i d-tenna, tehder-d teqcict-nni Liwli. Ulac taqbaylit ara s-yinin, akken i s-tenna Bahya Fareḥ, di tezlit i yecna akked Bahya Fareḥ. Aṭas ay ṣebreɣ, aṭas ay ṣebreɣ, ad d-ruḥeḍ neɣ ad zewǧeɣ. Cukkeɣ mačči aṭas n teqbayliyin i izemren ad tt-inin akka, netta Dda Sliman yerfed tiɣri n tulawin-agi. Tenna-yas: "Ay uzyin, txedɛeḍ-iyi, tkellxeḍ fell-i, xuḍi mačči akka i nehder. Tenniḍ ad m-d-awiɣ kulci, ṭṭes kan thenni, seg wul-im yekfa uḥebber. Tura tɛecqeḍ di ṭṭwasi, treggleḍ fell-i, waqila tbeddleḍ leɛmer. Aṭas ay ṣebreɣ, ad d-ruḥeḍ neɣ ad zewǧeɣ." Yerra-yas Dda Sliman: "A tuzyint, ul-im xedmeɣ, d zzher i xuṣṣeɣ, mačči akka i nɛedda-s. Mačči d tiselba i selbeɣ, neɣ d ṛṛay i xuṣṣeɣ, mi tt-bniɣ thuddiɣ ar lsas. Ula d nekk aql-i nṭerreɣ, mačči d iksan-aɣ, ala akka i irad uɛessas. A tin ḥemmleɣ, ul-im xedmeɣ, ṣber kan ad n-aseɣ." Yenna-yas, tenna-yas Baya Farah: "Ḥeqrent tiɣezyiwin-iw, briɣ i wallen-iw, qqarent argaz-im d imɣerraq. Ruɣ armi yejreḥ yiẓri-w, iɛuggen yiles-iw, yeggumma ad d-yali lmenṭeq. Ẓriɣ yemmut zzher-iw, rriɣ kan s ul-iw, yeččur yebɣa ad ifelleq. Aṭas ay ṣebreɣ, ad d-ruḥeḍ neɣ ad zewǧeɣ." Yerra-yas, ad as-d-issefhem axaṭer lewli ihḍer kan. "A tuzyint, a win yeḥkan, ad teẓreḍ i yellan, balak ad yeṣber wul-im. Di lɣerba ur ǧǧiɣ amkan, aql-i rwiɣ lemḥan, d zzher i deg-i tuɣa. Ḍleb di ssaddat yeqwan, ad ṣeggmen wussan, am ass ad yezhu wul-im. A tin ḥemmleɣ, ul-im xedmeɣ, ṣber kan ad n-awḍeɣ." Ṣṣber, tameṭṭut taqbaylit, ṣṣber, imi tizlit-agi yura-tt 1953, yuɣal iḥbes, yecna ɣef wayen nniḍen, yessefra ɣef wayen nniḍen, iḥbes armi d asmi d-yuɣal 1955, i d-yuɣal ar ccna, anta i d-yewwi ɣef tmeṭṭut taqbaylit tigejdit? Anwa argaz, anwa ass di ddunit yecnan ɣef tmeṭṭut akken yecna Dda Sliman? Yenna-yas: "A taqbaylit, a tigejdit, a tin ɣef yebna uxxam. Ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣif, in-as ad yeddu s lewqam. D kemmini d tajaddit, ɣef tebna ddunit, ɣur-m akk icudden isulas. Ɣur-m i tsenned tkufit, d acbaylu n zzit, d acbaylu n zzit, d kemmini d aɛessas. Ma yella ṛṛay-im diri-t, ur treṣṣa ara tjaddit. Tigejdit, kullec ad irab ar lsas." Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i Centre Amazigh de Montréal, i yefkan tagnit-agi. Attan ɣur-k. Akken d-nniɣ Ḥasiba, mačči d timedyazin, aql-aɣ, nekkini ḥemmleɣ tamedyazt. Ameɛna, ihwa-yi-d, nniɣ-d yiwen usefru ɣef Dda Sliman, ssarameɣ ad yili. Ihwa-yam. Yerna fell-am. Nniɣ-as, ikka urgaz-nni deg udrar. Ala, axaṭer din i yella le son. Nekk aql-i ɣezzifeɣ. Kkes-iten, kkes. Ikka urgaz-nni deg udrar, ikka nnig tɣaltin. Awal-is iɣleb uzzal, ma s-d-ibru d tirṣaṣin. Yemmut mazal-it yedder, am netta ulac wis sin. Yemmut mazal-it yedder, i lebda isem-is ad yeqqim. Tanemmirt-nwen. Taḥǧila, ar aseggas i d-iteddun.